Доброго вечера, hayırlı aqşamlar. Studiyada Osman Paşayev. Kelecek üç saat devamında men siznen olacağım ve birinci qısımımız, birinci saatimiz saat altıdan yedige qadar Qırım platforması aqqında laf etecemiz. Çünki Avgust ayı keldi, avgustta, işte, 23-ünde esas merasim, yani dünya liderleri kelecekler Kiyevge ve bu Qırım platforma boyunca. Amma esas merasimlerden başqa bir çoq ekspert merasimleri, jurnalistlerin, yani futurologların 2050 senesine qadar Qırım nasıl olacaq dep körüşüv toplaşuvları endi Kiyevde başlana ve bu yaz, sıcaq yazda Kiyevde ötkerile. Bir qaç, şimdi biz bu yayın devamında bir qaç musafirimizni bekleyik, bağlantı quracamız Skype esasınen. Qırımdan Qurultay azası, Qurultay milliy vekili Edem Dudakov biznen bağlanacaq, soñra Eskender Bariyev, Milliy Meclis azası ve programmanıñ soñunda, qısmet olsa, Refat Çubarovnen, Milliy Meclisniñ reisinen bağlantı quracamız. Bir qaç tsitatalar. Amerikanıñ keçici, Ukrainadaki keçici elçisi Kristin Kvin 6 avgust künü, yani bugün Qırım platforma ekspert şurasında iştirak etti ve seslendirdi, dünya Qırım işğalini unutmamaq kerek ve Amerika öz yaptırım politikasını Rusiyege qarşı devam etecegini bildirdi. Цитата Мусар, я прошу українською кажу для наших режисерів показати цитату Крістін Квін з приводу її виступу на Кримській платформі щодо продовження Америкою санкцій по відношенню до Росії через окупацію Криму. США наполягають на тому, що анексія Криму це великий злочин, про який не можна забувати. Росія намагається показати, що Крим це частина Російської Федерації, але США ніколи не визнають нелегальну окупацію Кримського півострова. Однак заяв про це недостатньо. Порушення прав людини в Криму тривають. Ті, хто в цьому винен, повинні понести відповідальність. Büyük Britaniya Ukrainadaki elçisi Melinda Simmons da iştirak etti bu körüşüvde ve dedi ki, dünya unutmamaq kerek, dünya bu işğalni ve Rusiyağa basqısını devam etmek kerek. Bunı o bildirdi aynı Qırım platforma ekspertler şurasında. Зараз потрібно продовжувати міжнародний тиск на Росію за її дії в 2014 році і за те, що відбувається в Криму з того часу. Незаконна анексія Криму поставила значні виклики перед Україною і перед загальною системою євроатлантичної безпеки. Міжнародне співтовариство має продовжувати протистояти цим викликам. Ми повинні показати Росії, що не терпітимемо її кричущої неповаги до міжнародного порядку. Ukraina Tış işleri naziri Dmitro Kuleba bugün bir beyanname yaptı. Endi bilemiz ki, bu 23 avgust Kiyevde 33 memleketniñ temsilcileri Qırım platformasında iştirak etecek. Bunı nazir öz Twitterinde bildirdi. Сьогодні отримали ще одне підтвердження. Плюс один президент приїде до Києва на установчий саміт Кримської платформи. Загальна кількість учасників зросла до 33. Ve maña bildireler endi studiyadan, Edem Dudakov azır ve Qırımdan biznen bağlana. Hayırlı aqşamlar. Hayırlı aqşamlar. Edem bey, Qırımda yani qırımtatar toplumı bu Qırım platformasından neler bekley? Men bilesem, Ukraina da ne bekley, biz de onı bekleyik. Endi bütün dünya bizim alımızı körip bir el uzatsa, onen işte bir yardım olur deyik de. El uzatmanıñ bir konkret adamları varmı sizcesine? Neni arttırmaq kerek, neni eksiltmek kerek? O bu, bu aqta biraz tafsilâtlıca bildirseñiz Qırımnıñ beklentisini. Basım etmek kerek, ebette. Halqımızın içinde pek çoq apishanede oturalar. Buları yibermek, buların qorantalarına yardım etmek. İşte bu milliy mirasımızı yoq eteyler. Buna bir bir şeyler yapmaq kerek buna qarşı. Çünki qazma işleyler, arheologik işler kiteyler, buları epsini alıp kiteyler. Moskoviyada, bu bizim halqımıznıñ milliy mirası, amma bize ondan bir türlü, işte, tarihimize bir türlü yardım tiyip. Bu yıl ahır soñu, yedi yıl soñra, Ukraina Yuqarı Şurası tamır halqlar aqqında qanunnı qabul etti ve keçenlerde Ukraina Cumhur Reisi Zelenskıy bu qanunnı imzaladı. Amma şimdi muhtar cumhuriyeti aqqında laf yürsetilgende böyle sualler de Ukrainada peyda ola. Ne berecek bu qırımtatarlarğa? Yani çünki Qırım işğalden qurtulmağance yine de bu muhtar cumhuriyet aqiqiy olaraq çalışmaycaq, yani kerçekleşmeycek kibi bu leyha. Ne içün, sizcesine, bu qanunlar şimdi qabul etilmesi kerek? Ne içün muhtar cumhuriyeti yaqın vaqıtta peyda olması kerek? Baqıñız, episi bir bu qanunlarnı qabul etkende bu qanun bu devletke, şimdiki basıp alğan, Qırımnı basıp alğan devletke bayağı bir, ne bilesem, basım ete. Olar da bir şeyler yapmaq kerektirler, bir düşünceler olmaq kerektirler dep ümüt etem. Elbette, qıyın aytmaya böyle totalitar rejimlerge bir şeyler bir fayda olurmı, yoqmı, amma emin ki, olarnıñ mana bu prezidentsanıñ reaktsiyasına körgende olar pek açuvlandılar. Pek öyle bir olarğa bir tesir etti bu şey. Lâkin men ümüt eteyim ki, belkim bir bu basımlar azca olur, belkim bu apishanege alınğanlar azca olur, belkim bu taraftan iç olmadı yardım eter deyim, şimdiki zaman. Elbette, Qırım devletimize qaytsa, bu bunıñ işi başqa, onı bilemiz ne olacağını, biz ümüt etkenimiz olur inşallah. Amma şimdiki vaqıtta da men bellesem, olarğa basım etey, olarğa bir dünyada bir, men bellesem, dünyadan bir qarşılıq bekleyler olar. Onıñ içün men bellesem, iç olmadı bu rejimleri bizim halqımıza qarşı bir azca basar deyim, az, azca ezev olur deyim. Aslında siz degeniñiz açuvları çıqtı. Meni de biraz bu Putinge qadar açuvları çıqması taaciplendirdi. Çünki olar aslında bu qanunğa qulaq asmamaları kerek edi, menimce. Siz belki añlatırsıñız, çünki ne deñiştire Rusiye içün? Bir şey deñiştirmey. Rusiyeniñ siyasetini deñiştirmey. Lavrovnıñ er altı ay degeni kibi, Qırım meselesi qapalı. İsteseñiz tamır halq tanıñız, isteseñiz, bilmem, Allahnıñ tanığan halqı tanıñız, deseñiz, ne isteseñiz tanıñız, bu siziñ işiñiz, der. Ne içün o qadar açuv çıqtı, bunı añlamağa zor. Ne içün Rusiye bu qanundan qorqu kibi bir şey kösterdi? Baqıñız, olarda bulara uşağan bir qanun bar. Elbette, men bilesem, Putin bunı bile. Lâkin onıñ açuvı çıqqanı, bular Qırımğa toqunuylar, bu halqqa bir yardım etmeye isteyler ki, lâkin bu rus kontseptsiyası, russkiy mir degen kontseptsiyası bizim halq aslı Qırımğa doğru kelmey. Çünki baqıñız, atışqan neleri, abideleri, Nikolay Vtoroy, Aleksandr Tretiy, Yekaterina, Stalin Yaltada. Bütün bizim halqqa duşman etken imperatorlar ve bu başçıları. Olar bu rus dünyasınıñ kontseptsiyası evelki bu imperatorların pravoslavnıy ya da konstantinopolskiy proyektten bir türlü farqı yoq. O bir proyekt. Bir proyekt. Onıñ içün o bizi tamır halq tanığanları içün bu proyektke qarşı çıqmaq dep onıñ içün açuv çıqtı. Ekinciden, bu Donetskide, Qırımda yaşağan ruslarğa bir signal olıp berey, baqıñız, buları tanır, tamır halq tanıdar. Bu bizim rus devletimize qarşı, rus kontseptsiyamıza qarşı çıqqan bir qanun degenidir. Çünki o ahmaq degildir. Kendi qanunnı oqusa, Ukrainanıñ qanunı çoq farqı yoq. Tamır halqlarnıñ bu qanunları bar. 2001 mi yılı, 98-nci yılmı ötken asır qabul etilgen. Yoq, doqsanıncı yıllarıñ başında qabul etilgen bu qanun. Amma olarıñki, olarıñki ğaliba az nufuslı, yani 50 biñden az olğan tamır halqlar aqqında laf yürsetildi bu qanunda. Bu şimalde yaşağan tundranıñ taraflarda o halqlar aqqında ğaliba laf yürsetile. Şimdi menim soracağım böyle bir zorca sual olur belkim sizden, qırımtatar milleti millet olaraq şimdi endi yavaş-yavaş bu şeyni qabul etemi dep sorasam, çünki bir taraftan bilemiz, yüzden ziyade qırımtatarı Rusiye apislerinde, yani bular siyasiy mebuslardır bir taraftan. Ekinci taraftan böyle öz aramızda laf etkende añlayıq ki, qırımtatarları aslında evelden de devlet işinen çoq işleri yoqtı, özüni keçindirmek içün er kes öz işinen oğraşaydı. Fidecilikten başqa endi Ukraina vaqtına oteller, kafeler, restoranlar, alış-verişler, Qırım tatar halqında böyle küçük iş, yani meselelerinde, bizneste küçlü de er vaqıt ve Rusiye kelgen soñ, deyler, bu daa ziyade pekindi Qırımda, yani qırımtatar halqı özüni maddiy taraftan eñ azından zor duymay, yani Rusiye Rusiye pazarı, piyasası, türkler degeni kibi, açıldı. Bir çoq adamlar özüni taptı bu işlerde ve qırımtatarlar siyasetnen oğraşmasalar, özün raat duya kibiler. Öylemi yani? Siz, siz ne deysiz bu aqta? Eger öyle olsaydı, bizim halqımız Özbekistanda qalırdı. Öyle degil. Elbette, maddiy taraftan bu eki yıl biraz yengilce oldı. Lâkin eger fitilecileri alsaq, olara eñ qıyın. Çünki suv yoq. A bu şimaliy tarafta, Qırımda çoq yapqan, Kavkazda kelgen bu pomidorlar desem, şepqalar kelgen, bular ucuz. Onıñ içün halqımız qıynalı bu tarafta. Ekinciden, halqımız bir vaqıt, çoqusı men bilesem, qafasına devletçilik qalğandır. Er türlüsi bar, elbette, bizim arasında, biz bir halqmız. Amma çoqusı, mana qonşularım bar, eger men Kiyevge barıp ketsem, ya da bir yañılıq çıqsa, ille qarşıma kelenler, ya da evde kelenler, sorayanlar çoq olur, qonşularımız. Onıñ içün men öyle duymayım ki, episi bir, qanda yaşasa yaşayıq, da madde yahşı olsa, qalanı bir şey değil. Böyle söyler belkim vardır, amma men bilesem halqımıznıñ azı. A ben belkim şimdi öz sualimni tafsilâtlıca añlatırım. Ukraina zamanında idarelerde, akimiyetlerde az olsa da biñden ziyade qırımtatarı işte köy şuralarında, şeer, rayon şuralarında bar edi. Yani işğalden soñ qırımtatarlar öz siyasiy körüşini bildirdi ve eñ çoğu ğaliba Eki yüzge yaqın qırımtatarını tapıp oldılar, işte bu endi rus işğalci akimiyeti bu şuralarğa eñ azından beşten biri yapa Ukrainanıñ zamanlarınen qıyaslağanda, amma mında Ukrainağa kelgen bizim semetdeşlerinen laf etsek, yani Ukraina tarafdarı ziyade olğanlar, Rusiyağa temelden de can-göñülden qarşı olğanlar bile deyler, şimdi şuralarda olmağanımız, işte bir çoq meselelerin çezmeyiş, soqaqlarnıñ, caddelerin işte adları var, qırımtatarca verecek olsaq, Yapalmayıq. Yani bir, meselâ, mektep sınıflar sualleri peyda ola, onlarnı yapalmayıq. Şimdi halqın areketleri nasıl olmaq kerek? Devam etmek kerekmi bu boykot, biraz rusça degende, böyle samoizolâtsiya yoqsa, köy şuralarına, şeer şuralarına kitseler, eñ azından yerel akimiyetlerde peyda olsalar, bu qorqunçlı degilmi? Öylemi, qorqunçlı degilmi, qorqunçlımı? Siz ne deysiz? Baqıñız, eveller biñ degil de, eki buçuq biñe qadar Eki buçuq biñge qadar. Bütün şuraları bar edi. Bu, işte, iş başında turğan insanlar bir türlü partinen bağlı degil edi. Bir türlü partinen bağlı degil. Pek az edi. Öyle söyler olsa da, pek az. Esas meseleleri Qurultaynen bile bağlı olmasalar, Lâkin halqımız milliy areketinen ne olsa da bağlıdırlar. Şimdiki zamanda partige girmeseñ, a bu Yedinaya Rossiyağa girmeseñ, bir türlü. Bir yerge kirip olmaz. Amma onda kiren soñ qolunda bir şey yoq. Olarda böyle bir demokratiçeskiy tsentralizm degen bir şey bar. Parti ne dedi, öyle de kiteyik. Mana alayıq, Useinov degen Simferopolde muavin olıp çalışa. Abdalın topraqlarını alğanda bu insan bütün kâğıtlarnı, bütün dokumentleri bundan keçip, bu imzalap, öyle çıqardı. Yani qarşı sesi çıqmadı. Qarşı sesi degil, onıñ eline yapıldı bu şey. Çünki anda kelgen soñ, sana olar ruslarnıñ ellerinen yapmadılar. Qırım, qırımlar içün yapıldı. Bunı alıp, qoluna verip, buyruq verip, yap degende, yaptı. Onı qısqacasına siziñ fikiriñizni bildirsek, iç bir kimseniñ hayalı olmasın, a böyle tüş körgeni kibi, anda kitip, öz menfaatlarını kimse çezmeycek, olarnıñ menfaatlarına çalışılacaq, doğrumı? Yani mecburiy. Evet. Mana, Remzi İlyasov alayıq, anda kelen soñ bir-eki adımlar yaptı, ondan soñ pisip qaldı. Ekinci tikaran işlegen soñ, ondaki işleri bilen soñ, Yekaterinanıñ abidesini qoyayıqmı, yoqmı degende, elbette, tarihte ondan sormaq kerek edi. Amma bir türlü bir söz çıqmadı, toqtañız, bu tarihte olan şey, ya bizim toponim aytqanımız tarihte olmağan şey, a, demedi de. O qadar yıllar Mecliste çalışqan insan pısıp qaldı. Ya bu yañı, aslı bir milliy arekette olmayan insanlar, FSBniñ proverkalarınen keçken soylar, olardan bir yardım çıqarmı? Elbette, şahsiy bir adamğa bir şey yardım eter. Lâkin umumen milliy areketimizin işte bu problemasını alğanda, men bilesem, olardan bir denesinden bir yardım. Siz şimdi hatırladıñız Remzi İlyasovnıñ adını. Böyle kibi insanlar, meselâ, olar Mecliste, öz vaqtında Milliy arekette Meclisniñ, Meclis reisi muavinine qadar çıqtılar. Soñra işte işbirlik, ruslarnen işbirlik yaptılar, işğalcilernen. Şimdi atılğan soñ peşmanlarmı? Ne deysiz bu insanlar, bu bu zümreniñ insanları? Tek Remzi İlyasovnı aytmayım, etrafında daa insanlar vardır, bilemiz olarnıñ adlarını. Bir peşmanlıq varmı bu işbirlik yapqanlarnı? Men bilmeyim, olar bir peşmanlığı varmı. Bu peşmanlıq toydan soñ bir yerine silmek mümkün edi. Men bellesem, yaşlığımda çoq tüşünirdim men böyle. Nasıl etip adam satqın olur? Öyle durum. Ayt, yahşı, men siziñ tarafdarımın dey. Amma soñ Bir vaqıt sağ tutıp, kindiniñ tarafında keçirdi. Amma soñ bilirmi, oları başta bu nelerge qoyan, işke qoyan soñ başta bir personalnıy işler veriyorlar. O işlerden soñ qaçıp olmay bir tarafqa. Bu şeyler bar. Men bilmeyim. Remzinen pek çoq yıllar dost edik. Biz 1987 yıldan tanışmız. Dostluğımız var. Ne oldı o insana, men ale da añlap olmayım. Amma ne tüşünüy, bilmeyim. Gene de yazğanlarını baştan endi mecliste qabaatlı şeylerge aynı mecliste özü çalıştı. Men, mesal içün, mecliste çalışmadım, men Qurultay delegatiyim. Yahşı tarafları da bar edi, hataları da bar edi, lâkin o bizim organımız edi. Bu yerde Remzi bey içlerdi. Amma şimdiki ne hafasını, elbette, halqımıznıñ arasında bir türlü itibarı yoq. Bu şeyleri ep. Daa bir sualim nenen bağlı, işğalniñ birinci aylarında kördik Rusiye milliy areketini, yani qırımtatarlarnen bir bağ qurmaq içün Tatarstandan yollar edi emissarlarnı. Soñra mütehassıslarnı körgende, men oqur edim o vaqıt, 2014, 2015 senesi faal olaraq. Kavkaznen oğraşqan mütehassıslar, mına meselâ, hatırlayım birisiniñ adını Yana Amelina kibi soylarını, ol dey ediler, yani qırımtatarlarnı da işte kavkazlılarğa oşatıp, olarnı Qırımğa yollar ediler, yani kirgizmek içün, milletniñ içinde añlamaq içün, sadece basqınen degil, tikaran oplap-toplap da o şeylerni de Rusiye yapmağa tırışır edi. Amma başqa taraftan, bu, siz deysiz, bu basqı bar milletimizge, amma bu basqı sadece qırımtatarlarğa degil de, Rusiyeniñ bir çoq yerinde muhtar cumhuriyetleri bar edi, tilleri resmiy edi, devlet tilleri bar edi, şey edi. Yavaş-yavaş Rusiye olarnıñ da muhtariyetlerini azaltmağa başladı. Bağlar barmı bu Rusiyadaki milliy areketlernen? Bu milliy areketler tirimi? Qaysı taraflarda varlarmı? Tatarstan, Başqırtostan taraftamı? Yoqsa Kavkaz taraflarındamı? Yoqsa iç yoqmı ve milliy areketler endi coyulıp qalğan, bitti kitti demek mümkünmi? Nasıl derecede bu mesele? 2015 seneden soñ Tatarstan umumen yoq olıp kitti. Men bilesem, bular mında kelip, bazı şeylerni körip, Qurultayımıznı körip, abidelerimizni körip, saqlanğan abidelerni biz olara bir, olar tüşüngen, Moskva tüşüngenine köre, biz olara bir ters, yaman bir, işte bu örnek körseteyik. Men bilesem, onıñ içün olar yoq olıp ketti. Tatarstan, Kavkaz, bir şey mında qalmadı. Şimdi tek Moskoviya ve Rus devleti, başqa bir şey yoq. Tatarstandan gelen misafirler oluy, menim sınıfdaşlarım bar, olar keliyler. Añlaylarmı, añlamaylarmı, aytmaya qıyın. Lâkin biznen laf etkende pek çoq tüşünip keteyik. Men añlatayım, siz dilnizi da biz 20 yılnıñ içinde doysaq, siz de bu 20 yılnıñ içinde coyacasız. Amma biz 300 biñlik halqmız, siz tamam bir altı-yedi millionlıq halqmız. Siz saqlap olmaysız. Bu siziñ avtonomiyañız, bu uydurma. Faqat prezidentniz tatar. Qalanlar bütün siyasiy Moskvadan keldi. Çünki 2008 yıldan soñ, men bellesem, işte bu rus ükümeti rehberi bu milletçilik tarafına çekildi. O añlay ki, eger avtonomiyalar qalsa, bu avtonomiyalar küçlü olsa, bu devleti saqlamaq qıyın olur. Onıñ içün olarnıñ siyasetleri şimdi assimilâtsiya siyaseti. Şimdi bizim mekteplere de TK, işte bu on dört tane mektebin içinde de bir sekiz mektebin içinde tek qırımtatar tili ve qalan bir şey yoq. Bunı yavaştan-yavaştan aqna çevireler. Esnas doqsanıncı yıllarnıñ soñuna o mektepleri aldıq, ondan da aşağı tüşti. Balalar bağçaları şimdi qırımtatar, bu yerni bir rusça aytayım, krımskotarskim yazıkovım rejimim olğan qırımtatar gruppaları şimdi yaptılar bilingval, onı rusça bereyler, bütün programmaları, bütün uçebnıy protsess rusça, telka yırlamaq, şeerçikler aytmaq, o qadar qırımtatar şeyleri qaldı. Bu assimilâtsiyadan, assimilâtsiya olmamaq nedir? Assimilâtsiya bu birinci olarnıñ ciddiy programması bellese. Olar tek Kavkaza toqunıp olmay. Lâkin Tatarstan, Başkirtistan bu tarafları pek basaylar bu tarafta. Siz bu professor, öz-özüsini yapqan professor, siz ne belleysiz, ne içün öz-özüsini baqtı bu şeyler, bu qanunlar çıqqan soñ? Onıñ içün bizge qaytmaq mutlaqa kerek tezce. Eger biz qaytmasaq, on, on beş, 20 yıldan soñ milletimiz yoq olur. Amma öyle bir efsane barmı, kerçekmi, qırımtatarlar tirenmege bilgen. Bir halq dep sayamız özümizni, çünki tirenmesi tek 44-ten soñ degil de, evelden de, yani on yedi, 18 senelerde birinci Qurultayın qurulğanda, 21 senesine qadar, sovetlerniñ soñuna qadar basqı çıqarıp da, işte açlıq çıqarğanlarına qadar bu tirenmek halqta, nu, eñ azından 100 yıl devamında bar edi. Şimdi bu tireniş varmı halqnıñ içinde, eñ azından bir böyle irade varmı? Mektepler olmasa, öz aramızda qırımtatarca laf eteyik, balalar qırımtatarca laf eteyik, toplağanda qırımtatarca laf eteyik, yoqsa ruslaşma devam ete, til ğayıp ola. Sizcesine bu 8, 7-8 yılda ne olıp keçti bu aqta? Qoranta baq. Biz alaqattan çıqqan dedelerimiz, bizim evde episi tatarca. Balalarımız, mana qızım Mercan, torunlarımız episi ana tilde laf ete. Qıyın Kiyevdeki torunlarımız var. Olar mana keleyler, bir ay oturuylar, çıqaram, tatar tilini ögrenmeye başlaylar, kene keteyler o tarafa. O qıyın. Elbette, qartbabanen, qartanananen bağlı. Analarnen bağlı. Er türlüsi var. Baqaysıñ bir denesi tırışıy, kendi bilmese, bala doğay, balanıñ tatarca laf etip, kendisi de ögrenip ketey. Öyle söyleri var. Başqaları nasıl keley, rusça başlaylar laf etmeye, bu balalar başqa tilni bilmegen söyler. Öyle söyleri de var. Şimdi mektebe gelenler evelden yarı sınıf tatar tilini bilse, şimdi 2-3 adam bil, 2-3 bala bilir. Qalanları bilmey. Gene de o mekteplere çıqara, olara ögreteyler. Lâkin evde laf etmeseler, elbette, qıyın. Ana tili bala doğuldı mı, birinci lafnı ana tiline işitmek kerek. 5 yıllacez ana tilden başqa bir türlü til bilmemeslik kerek. O zaman ya bizim Mercan qızımız 5 yaşındace rus tilini bilmez. Ama şimdi mında tapşırdı ekzamenleri, EGE deyler mında, mana altın medal. Demek, şimdi rus tilini biley, ukrain tilini biley, türk tilini biley. Türkiye'nin filmlerine bakay. Çünkü tatar tilini bilse, bütün büyük Türk dünyanı, dünyası aç. Azerbaycan filmlerine bakar. Bu bakınız ne kadar baylık. Bunu halkımız anlamak kerek. Sağ oluñız. Çoq sağ oluñız, Edem bey. Bizden Qırımdan canlı bağda Milliy Qurultaynıñ milliy vekili Edem Dudakov bağladı. Ve şimdi canlı efirimizde bekleymiz Milliy Meclisniñ azası Eskender Bariyevden. Eskender bey mında Kiyevde yaşay ve faal olaraq bu Qırım platformasınıñ merasimlerinde iştirak ete. Hayırlı aqşamlar, Eskender bey. Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Selâm aleyküm. Eskender bey, Qırım platformasından siz ne bekleysiz ve sizcesine eñ müim meydanlar qaysıdır? Siyasiy meydanlarmı, yoqsa mütehassıs ekspert meydanlarımı? Qaysı meydançıqlardan ziyade iş bekleysiz ve ne bekleysiz umumiy olaraq? Nu, birinciden, biz başından, işğalniñ başında başladıq bu işğalsiz ya da Qırımnı serbest etmege çalışmağa ve biz çeşit türlü bu leyhalarnı kösterdik ve bu yıllar devamında çalıştıq. Allağa şükür, bizim böyle leyha edi 2014 sene, çünki biz söylegen edik, tez-tez bu tamır halqınıñ qanunı qabul etmek kerek. Onıñ içün, baqıñız, 7 yıl keçti, Allağa şükür, mına bu tamır halq qanunı var, amma bu qanunnıñ aqqında da çalışmaq kerek. Bu platforma, Allağa şükür, platforma aqqında bu yüksek seviyede laf kete, azırluv kete. Mına tünevin biz beraber iştirak ettik bu foresight, bu bir böyle program, bu menecment taraftan bu nasıl strategiya ve ilâhre strategiya program. Bugün bir açılış açıluv oldı bu ekspert platforma. Bu ekspert platformada 7. gruppa bu insan aqları aqqında, ekinci grup bu güvenlik aqqında, üçünci grup bu bu Устойчивое развитие ve nasıl qırımtatarca olacaq устойчивое развитие, окружающая среда, dördünci grup bu sanktsiya aqqında ve ve biz biz initsiativnen çıqtıq, ayrı olmaq kerek, tamır halqınıñ grup olmaq kerek ve biz kösterdik, bu brif alıp bardıq, çalıştıq. Bugün prezentatsiya yaptıq bu brifni, bu nasıl, nasıl maqsadı bu gruppanıñ, nasıl planlarımız bar, ne yapacamız, nasıl, kimler bu gruppada çalışacaq ve çalışır şimçıq. Onıñ içün bizlerge kerek, biz kösteremiz. Em gumanitar mesele, em gumanitar grupplar ve etogo, nasıl qırımtatarca, kulturnoye naslediye. Medeniy miras, medeniy miras gruppları. Da, men çıqışta söyledim, ebet, biz soñki çıqtıq, çünki em tasil, em gumanitar meselesi, em kulturnoye naslediye, em ekologiya ve ilâhre, bu, bu tamır halqınıñ bağlı meseleler. Onıñ içün bütün Qırım aqqında, ebet, tamır halqınıñ aqqında başlamaya kerek ve köstermeye kerek. Nasıl oldı? Güzel keçti, men belesem. Bütün gruppalardan temsilcilerni, temsilciler kösterdi bu prezentatsiyanı ve qısmet olsa, bu koordinatsion bir daa gruppa olacaq, bütün gruppalardan bir koordinator iştirak etecek ve bu halqara halqara ekspertlernen daa çalışmaq içün devamı olacaq. Eskender bey, soracağım, az-çoq olsa da Ukraina mütehassısları, yani ekspertleri Qırım meselesini ve ayrıca qırımtatar meselesini bile bu yedi yıl devamında añlamağa başladılar. Elbette, qanunnıñ qabul etmesi köstere ki, siyasetniñ qabul etmesi içün baştan ekspertlerniñ qabul etmesi kerek. Yani ekspertlerniñ qabul etmesinen siyaset de qabul etti soñuna neticede ve bu tamır halq Qanun qabul etildi, amma tıştan kelgen, eñ azından Avropa, Amerika mütehassısları ne qadar yahşı añlaylar tamır halqnıñ meselesini, çünki mına sizden evel Edem Dudakov bağlandı biznen, dedi, sekiz-on yılda Qırım qaytmasa, til ğayıp olacaq, çünki til meselesinde Rusiyeniñ siyaseti umumiy olaraq bütün Rusiyağa, bütün muhtar cumhuriyetlerge aynı, yani tillerin yoq etmesi, yavaş-yavaş, işte böyle fakultativ şekilde ögrenmege desek, aslında bu yoq etmek siyasetidir. Ve bu dört-beş millionlıq tatar halqı, Kazan tatar halqı bile bu qorqunç ögünde olsa, 300 biñlik qırımtatarları içün bu ğayıp meselesidir. Ne qadar, ne qadarlıq tıştan kelgen ekspertler yahşı añlaylar bu meseleni? Baqıñız, bu mesele aqqında, bu mesele aqqında men böyle aytmağa isteyim. Baqıñız, bizim til meselesi ve tasil, ana tilinde tasili, bu büyük problemadır ve sizde aqılında var, Osman bey, siz, siz pek yahşı bilesiñiz, Nasıl biz, bizim maarifçi teşkilâtımız, Milliy Meclis tırıştılar qırımtatar milliy sınıflarını açmaq içün ve qırımtatar milliy mekteplerini açmaq içün. Men birinciden tüşünem böyle, birinciden qırımtatar bir samoorganizatsiya olmaq kerek, em tasil taraftan, em kültür taraftan, em başqa taraflardan. Bu birinciden. Ekinciden, Ebet, bu alternativ mekteplerni ya da voskresnıye şkolı, rus tilinde aytalar, böyle yapmaq ebe, aman kaliteli olmaq kerek. Ve ebet çoq bizim, bizim ana-babalarımız balalarını verecekler, eger kaliteli bu kurslar olsa da. Meselâ, şınçıq böyle de kurslar Qırımda bar. Aman bu kurslarğa, bu programlarğa yardım etmek kerek ve eger bu. çaresiz balalarnıñ da iştirak etsinler bu mekteplerde. Üçünciden, baqıñız, til yaşacaq, eger bu olsa, eger motivatsiya olsa da yaşacaq. Onıñ içün, baqıñız, neçün köterdi bu istegi ana tilini ögretmege bizim gençlerimizde? Çünki ATR başladı aktiv çalışmağa Qırımda. Baqıñız, bizim yırcılarımız qırımtatar tilinde türküler başladılar yapmağa ve çıqmağa. Ebet, bu, bu bir motivatsiya olmaq kerek. Amma, ebet, men aytmağa isteyim, Biraz bağımız kesildi. Bağ, bağımız canlanğanına qadar daa bir qaç tsitatamız bar. Amerikanıñ Tış işleri naziri Entoni Blinken Washingtonda Ukraina Tış işleri naziri Dmitriy Kulebanen körüşti. Bu körüşüvler şimdi Avgustta olacaq Zelenskıynıñ ve Baydenniñ körüşüvleriniñ ögünde muzakereler devam ete. Ve bu aqta Blinkenniñ tsitatası, atıfı bizde bar, şimdi ekranlarıñızda körersiñiz. Blinkenni, Entoni Blinken. Eskender Bariyev bizden bağda. Bağışlañız, Eskender bey. Osman bey, ebet, men devam etecem. Meselâ, bir böyle ekspert var, Aluş, doktor Aluş, o söylegen edi, Kosovada bizlerge mekteplerge mekteplerni yapmağa olar vermediler, biz özümiz mektepler yaptıq bu qasabalarda. Bizlerge hastahaneler yapma yol vermediler, biz özümiz hastahanede, evlerde yapqan edik. Aman, onıñ içün bizlerge kerek bu taraftan çalışmağa, çünki, baqıñız, şimçıq olarnıñ qanunları. Sağ oluñız, Eskender bey. Bağ biraz yine yamanlaştı desek yañılmam. Amma endi can bağımızda Milliy Meclisniñ reisi Refat bey Çubarov da bar. Hayırlı aqşamlar, Refat bey. Aqşamlar. Refat bey, şimdi ebet bu Qırım platformasınıñ merasimleri faal olaraq başlay ve 23 avgustqa qadar, işte, esas merasim 23 avgustta beklenile. Ekspertlerniñ toplaşuvları endi başladı, tünevinen berli başlay. Amma men bir şeyge toqunacam, bu qırımtatar tili meselesinde. Ayrı strategiyadan başqa, qanundan başqa bu bu yıl peyda oldı böyle bir kontseptsiya bar, yañılmasam, doğrumı, qırımtatar tiliniñ işte canlanmasınen bağlı kontseptsiyası ve siz siz bu kontseptsiya aqqında da celp etesiz insanlarnı qoşulmağa bu kontseptsiyasınıñ işletilmesi içün. Amma soracağım, halqıñ ekseriyeti yarımadada, Qırımda, bu kontseptsiya mında Qıtada qabul etilse bile, eñ küçlü kontseptsiyası olsa, nasıl tilniñ saqlanmasına yardım etecek bu? Şimdi tilimizi saqlamaq içün, bilesiñiz, birinciden kerekli sözlükler, derslikler ya da edebiyatımıznen bağlı kitaplar, çoq yapılacaq çalışmalar bar. Ve şimdi, misal içün, sözlükleri azırlamaq içün ya da oqullarda derslikleri derslikleri azırlamağa çalışmaq içün şimdi insanların hepisi bir yerde yaşadığı o qadar önemli degil. Birinciden mütehassıslar olsunlar, Kiyevde mi, Simferopolde mi ya da bilmeyim başqa bir yerlerde ve bu çalışmalarnı koordine yapmağa kerek. Ve birinciden maña köre işte qırımtatar yazısınıñ elifbesini latin elifbene çevirdigimiznen burada çeşit türlü dersleri alıp barmaq içün kerekli luğatlar, imlâ araştırmaları ve ilâhre bularnı azırlamağa kerek. Bilesiñiz, bizler. Bu şekilde zayıflığımız az degil. Refat bey, pandemiya biraz yollarını da kösterdi. Dünyanıñ bir çoq mektepleri artıq onlayn şekilde çalışmağa başladılar, universitetler onlayn şeklinde çalışmağa başladılar. Böyle bir, bilmem, teşebbüsler olacaqmı? Meselâ, mekteplerniñ mında teşkil etip te, Qırımnıñ ögrencileri andan Ukraina mekteplerinde onlayn şeklinde oqusınlar ve o zaman, meselâ, şimdi añlayıq, bizim çalışmalar, mındaki qıtadaki çalışmalar latin urfatınen olacaq. Rusiye buna tamamen qarşı ve Rusiyadaki qırımtatar tili kiril urfatında qalacaq. Bunı zorluqlar çıqarmamaq içün bu biz birinci sınıf talebelerinden başlap olarğa bu latin urfatındaki qırımtatar tilini aşılamamız kerek. Ve bunı birinci sınıflardan aşılamaq içün bu eñ azından biz bütün balalarnı qıtağa çıqaramamız. Yani eñ yahşı mektepler, Tankovo kibi mektepler qursaq, biz mında on, 50, 100 mektep quramamız. Demek ki, onlayn şeklinde bu oqulların qurmaq kerek olacaq. Böyle teşebbüsler peyda olacaqmı? Peyda olacaq, çünki çalışmalar başlandı. Men size birinciden başqadan başlayım da, şimdi bilesiñiz, bağışlañız, şu arada meni başqaları da araylar da, Bu bütün çalışmaları başlamaq içün bizler çeşit türlü internet bağlarınen mütehassıslerge ricada bulunuyıq. Misal içün, siz kontseptsiyanı dediñiz, devlet, Ukraina ükümeti bu kontseptsiyanı qabul etti ve onıñ etrafında şimdi qırımtatar tiliniñ inkişafı etrafında strategiya azırlandı ve yaqında ükümette baqılacaq. Bu strategiyanı mahsus ükümet internette yerleştirdi da ve bizler Qırımtatar Milliy Meclisi olaraq bütün vatandaşlarımızğa bu işte leyhanıñ leyhanıñ etrafında muzakereler yapmaq içün bizler hepisini davet ettik. Men şimdi söylemey olmam, amma böyle bir qolumdaki barmaqlarımdan saya bilirim, qaç kişi bu çalışmalarğa qatıldı ya da qoşuldı. İşte, birinciden, şimdi Ukraina hükümeti taraftan çoq böyle fırsatlar berile. Amma bu fırsatları qullanmaq içün kendimizniñ areketlerimizi çoq koordine yapıp alıp barmaq kerek. Ve endi siziñ sualiñize. Siz bilesiñiz, Ukraina devleti içinde internet şekilinde oqul böyle bir platforması bar. Şimdi doğrusından onıñ isimini söylemem, esimden çıqtı. Amma bu platformada şimdi Ukraina oquldaki bütün sınıfların dersleri işte böyle bu ders şekilinde o yerleştirile bu platformada, ocalar ocalar alıp baralar, videolar var orada ve er bir bu neniñ işte sınıfların derslikleri orada yerleşmiş. Şimdi bizim taraftan qırımtatar mütehassıslarına rica var, beşinci sınıftan başlayıp 11-nci sınıfqacek olğan derslikleri qırımtatar tilinde bu derslikleri azırlayıp, dersleri video şekilinde yazıp, bu platformada yerleştirmek içün şimdi hükümet tarafından qarar alındı. Bir platform, bir problem burada yoqtır. Söylemeye istedim, qırımtatar bu onlayn mektebi qurula bilir. Ne vaqıt, ne qadar bile kaliteli, bu endi hükümete bağlı degil. Hükümet em bize bu platformanı bere, em derslikleri azırlamaq içün maddiy taraftan da bularını planlaştırılacaq ve maddiy taraftan bu derslerni azırlağan mütehassıslar kendi haqlarını alacaqlar. Dünyada aslında soñki zaman zemaneviy dünyada böyle mod oldı, bir şeyni başlağanda vizionıñız ne deyler, türkler de bu vizion, viziya ukraince deyler, bu vizionnı aqqında degende qırımtatar tili qırımtatarları içünmi yoqsa qırımtatar tili bütün Ukraina içünmi olması kerek? 2014-niñ işğali başlağanda o vaqıtta men İstanbulda ğaliba Yevgen Glebovitskiynen körüşken edim, o dedi, Bu uzunğa sürecek kibi ve qırımtatar tiliniñ saqlanması içün bütün Ukraina meraqını köstermek kerek ve belki de belli bir seviyede, onı yapıp olsañız, er ukrain mektebinde belli bir seviyede ukrain balaları qırımtatar tilini ögrenip añlamaq kerekmi, yoqsa bu bu pek avadan uçqan bir teşebbüsmi, yoqsa bunı da yapmaq kerekmi? Siz ne tüşünesiz qırımtatar tili aqqında? Tek qırım. Bu bütün çalışmalar alıp barıldığı vaqıt, olsun luğatları azırlaması, derslikleri yazması ya da onlay şeklinde qırımtatar tilinde dersleri yazıp yerleştirmesi, bu hepisi azırlandığı vaqıt, yapıldığı vaqıt, bu birsini birsi birsini ayırmay ki, bu qırımtatar talebelerine ya da bu ukrain talebelerine. Yoq, elbette, farqı bar. Misal içün, bazı talebeler ne qadar zayıf olsalar da, amma qırımtatar qorantalarından mektebe qatıldıqları vaqıt, qoşuldıqları vaqıt. Sıfırdan başlamaylar, yani eñ azından ev tili bileler. Bileler ya da isteler, ya da qulaqlarına kirdi. Digerleri asıl sıfırdan başlaycaqlar. Amma kerçekten söylesem, bizim durumımızda, bu bizim balalarımızı, torunlarımızı alsaq, Episi aynı bir, böyle bir sırada desek, çoq yañlış olmaz. Sıfırdan hepisi. Onıñ içün, menimce, bu derslikler, luğatlar azırlandığı vaqıt, bular hepisine qullanmaq içün. Amma bunı siz de cevap bilesiñiz, eger biz kendimiz kendi dilimiznen meraqlanmasaq, kendilerimizi ve kendi yaqınlarımızı, balalarımızı, torunlarımızı bu ana dilimizge ögretmesek, buña bizler areketler yapmasaq, digerleri neçün qoşulacaqlar bu bizim dilimizi ögrenmek içün? Yoq, tapılır belki bir on dane, on beş dane, yüz dane başqa yabancılar, amma bizim qırımtatar tilini digerlerni de meraqlandırmaq içün, birinciden, bizim milletimiz bu dil ögrenmesine yapıcı kerek. Bağışlañız, razı olsañız, til meselesinden başqa Qırım platforması merasimlerine de toqunayım. Siz sadece siyasiy merasimlerde yoqsa mütehassıs merasimlerine de qoşulasız? Men şimdi bu bizim ayrı bir panelimiz olacaq, bilesiñiz, Qırım platforması içerisinde Birinci tedbir bu başqanlar toplantısı ve orada bizim liderimiz Mustafa ağamız söz çıqacaq. Bu diger devletler başbaqanları ya da cumhurbaşqanları ya da dışış baqanları olğan merasimde. Ondan soñra dört dane ayrı-ayrı paneller olacaq, bir-bir ardından. Ve panellerin birisi, dört panellerin birisinde bu qırımtatar milletiniñ kökenli millet olaraq haqları tiklenmesi. Ve bu panelde men moderatorlıq yapacağım. Moderatorlıq degil, yoq, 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 moderatorlıq onda başqası olacaq. İştirak edeceñiz, qatılacağıñız panelge. Çıqışuv yapacağım, programmnoye vıstupleniye degen kibi, on daqqalıq orada maña vaqıt ayırmağa qarar aldılar kibi böyle körüne. Soracaq şeyim, meselâ, bugün mütehassıslarnıñ toplaşuvı ötkerile, bitti endi ğaliba, bitken kibi, yañılmasam, Kiyevde. Ve bu panellerde de bugün em Amerika Birleşik Devletleriniñ keçici temsilcisi Kristina Kvin, em Büyük Britaniyanıñ elçisi Melinda Simmons, er kes çıqışlarda çıqışlarını yaptı. Er kes Rusiyağa qarşı işte yaptırımların toqtatmasını aqqında, basqıların devam etmesini bildireler. Bir taraftan bu devletlerin temsilcileri işte basqıların devam etmesini isteyler. Ekinci taraftan. Biz köremiz, meselâ, Nord Stream kibi, yani rusçası, ukraincası Pivniçnıy potik kibi leyhalar, iqtisadiy leyhalar kerçekleşe, işbirlik bitmey ve amma añlayıq ki, diger yaptırımlar o qadar küçlü degiller. Nasıl bu şeyni degiştirmek imkânı barmı, yoqsa bu öyle de devam etecek? Biz dülber sözler işitecemiz, unutmamaq kerek, Qırım tanılmacaq, amma bu Rusiye ve Ğarbiy devletlerniñ iqtisadiy işbirligi toqtalmacaq. Şimdi men siziñ bu sualiñizge cevapnı bilsem edim, bilmeyim, o qadar ben kendim de bahtlı olar edim ve digerlerine de bir yol kösterir edim. Dünyanıñ politikası ya da dünya siyaseti çoq qarışıq şekilde gide ve elbette bir taraftan Rusiyeye qarşı bu yaptırımlar ya da basqı devam etecek. Ve bugün siz de onı bu forumdaki olğan mütehassıslerin forumdaki olğan bazı ayrı ülkelerin pozisyonlarını daa bir kere de siz de işittiñiz. İşte İngiltere Büyükelçisi, Amerika Qoşma Devletleriniñ orada elçisi ya da elçi vazifesini alıp barğan kişi, işte bizim devletlerimiz Rusiyeniñ O, Qırımnı işğal etkenini tanımadı, tanımacaq ve biz buña çalışacaq deyip, kendileri, kendi devletleri pozisyonlarını kösterdiler ve seslendirdiler. Aynı zamanda bizim şimdi yapacağımız bu platforma devamında işte imzalanacaq bu her bir iştirak etken devletler tarafından İmzalanacaq hartiyada kerçek böyle Rusiyege baqış olsun ve Rusiye, elbette, bu yazıldığından ya da orada kösterilgen pozisyonlardan bir kereden Qırımdan çekilmeycek ve buña boysunmacaq, amma kene de işte devletlerin bu Rusiyeni mecbur etmesi yolundan çekilmeyceklerini Bizge bütün bu devletlerni işte bu yolğa toplamağa kerek ve bu yoldan gitkenlerini biraz kontrol, kontrol degil, öyle doğru olmaz, işte oña talap etmege kerek. Amma siz söylediğiniz kibi, Osman bey, men burada çoq uzatmaq istemeyim, çünki kerçekten de bazı olğanlarına biz de çoq razı degilmiz. Deyim, bir taraftan Rusiyege basqınlar, ekinci taraftan Rusiyeniñ Çeşit türlü projeler yapıla ve işte Rusiyeniñ gazı var, bir de çoq ucuz sata. Başqa devletler de kendi ekonomikalarını tüşüneler, kendilerine qazanmaq, qazanma meselesi var. Ortada para, çoq büyük milliardlar dollarlar var. İşte bu meseleler hepsi qarıştı, amma nasıl olsa da Rusiyeniñ durumu da şimdi istediği kibi yahşı degil. Basqınlar devam etecek. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti bu Qırım platformasında nasıl seviyede iştirak etecek bellimi, belli degilmi? Endi açıqça sorayım, Cumhurreis Erdoğanmı iştirak etecek, yoqsa başqa bir insanlar, ekinci seviyede olacaq insanlarmı qatılacaq? Bilgiñiz barmı bu aqqında? Rusiye devletinden resmiy delegasyon olacaq, eyet olacaq. Amma kimler başlığında, kimler başlıq etecek, menim haberim yoq. Ve burada şimdi, mence, soñki künecek bu böyle bilinmegen şekilde olacaq. Mence, eñ eñ azında Tış Bakanlığı başlığında ola bilir Mevlüt Çavuşoğlu, amma Cumhurbaşqan kelgenmesine de bazı ümütlerimiz var. Amma bilmeyim, soñunacek bilmeyim. Soñuna qadar belli degil. Şimdi bu suallerim birisine qaytsaq, siz de deysiz, biz de bildiremiz itirazlarımızın, yani bir taraftan yaptırımlar deyler, ekinci taraftan işbirlik toqtalmay ve bazıda derinleşe, amma Ukrainanıñ da böyle bir yaqında misali Böyle, nasıl çirkin misali aytalmayım, böyle korrekt olmaz, amma bu uyğurlarğa yapılğan Çindeki. Basqılara qarşı bir imzası bar edi, soñ bu imza çekilgen edi, Ukraina özü çekti bu imzanı ve bu vaziyette özü Ukraina başqalardan destek beklegen Ukraina böyle adımlar yapsa, Ukrainanıñ pozitsiyasını küçleş küç hafifleştirmeymi böyle adımlar, siz ne deysiz? Çünki uygur meselesi de dünyada böyle bir zor meselelerinden biridir. Şimdi siz bilesiñiz, Osman bey, ve bunı teleseyirciler de çoq yahşı añlaylar, her bir ülke, her bir devlet birinciden kendi meraqlarını, kendi zorluqlarını, menfaatlarını, zorluqlarını çezmege tırışa ve bu devletler tarafından ve böyle bunı da añlamaq mümkün, bu insanlar kibi Ve devletler arasında çeşit türlü zorluqlar, problemalar da peyda ola. Amma men burada ne söyleye bilirim, eger bir devlet kendisine adalet istese, kendisi de her bir vaqıt adalet yolundan ayırılmayışı kerek. Burada buña diqqat olmaya kerek. Men bugün Ukraina Tış Baqanı Dmitriy Kulebanıñ bir açıqlamasına diqqat ettim, dedi ki, bizim ayrı böyle özel bir siyasetimiz Qıtaynen yoqtır, dedi. Er bir devletnen çalışqan kibi, Qıtaynen de öyle çalışacaq, deyip, böyle bir açıqlama yaptı. Eger siz söylediğiniz kibi böyle olmuş olsa, öyle de körüne. Bu uyğurların durumına, uyğurları orada basqın yapmasını, yapması toqtatılsın degen bir dokumentiniñ üstünde Ukrainanıñ da imzası var edi de, soñ o imzanı çekip aldı, öyle bir haber keldi ve öyle de olmuştır, men de öyle düşünem. Bu doğru degil, böyle yapmamalı kerek edi. Ukraina deyip de kendisine adalet istediği sebebinden kendisi de er bir diger ülkelerge, diger milletlerge adaletnen baqışı kerek. Çoq sağ oluñız, Refat bey. Yayınımızğa Milliy Meclisniñ reisi Refat bey Çubarov qatıldı, bağlandı, iştirak etti ve bu saat devamında biz qırımtatarca bu Qırım platformanıñ merasimlerini ve olacaq merasimlerini muzakere ettik. Bugün Birinci merasim yekünlendi. Bu, em Ukraina, em tıştan kelgen mütehassıslar Qırım platforması etrafında olğan toplaşuvğa qatıldılar. Ve birinci muzakereler bugün endi bitti, yekünlendi. Bizim de birinci saatimiz yekünlendi. Ekinci saatte biz Rusiye propagandası ve oña qarşı ne yapılması aqqında laf etecemiz. Biznen qalıñız, ATRde.